Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơđung ră anai kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing. Grăp rĭm mông tui duah lăng mơi dŏ čih anih Thái Lan anai. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh hmâo dŭm hrơi anai, hmâo hrơi tơm brơi lĕ hrơi anai. Hmâo lu mơnuih tơña kơ bruă, tui lĕ, tơdah Y Quynh Ƀuôn Dăp, ƀing hlâo dih, arăng mă krư̆ ñu ƀơi anih trại IDC. Kiăo tui tơlơi soh Yuan mơgŏ gơ̆, lĕ Yuan lĕ gơ̆ lĕ yua mơnuih pirat. Anŭn yơh tơlơi mơnuih pirat anai lĕ yua kiăo tơlơi pơhiăp, yua dah lu mơnuih, arăng tuh tơlơi Y Quynh gơ̆ lĕ jing mơnuih bia lan djă akŏ. Anŭn yơh hrơi tơm brơi jing arăng mă, jing kiăo tui kơnuk kơna čar pô anih anai lĕ jing mă hmư̆ hăng tơlơi phiăn. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tui lĕ bia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dăp gơ̆ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai met wa lu mơnuih tơña kâo hiư̆m pă ñu bia glaĭ mơ̆ hă, bia glaĭ biă mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă. Anŭn mông anai kâo hmâo mơnit mông ră ruai glaĭ ană ƀuôn sang ta, dah bia, ƀôdah ƀu bia, tơ bruă ñu. Samơ̆ abih bang bruă arăng ƀu djơ̆ arăng bia ră ñu hmâo hơdră. Yua mơnuih Y Quynh lĕ, jing mơnuih ñu, mơnuih ñu iâu tị nạn về chính trị. Ñu lĕ hmâo hrăm ar đŏk quy chế Liên Hợp Quốc lĕ. Anŭn yơh tơlơi arăng bia glaĭ kơ ñu jing pơsĭt ñu, ñu iâu một mặt ba lời, či ƀơi tơlơi soh. Tơ ñu rơpat kơđi. Yua kơ bruă lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn hmâo tơlơi rup anih lŏn čar Việt Nam. Sĭt mơ̆, ñu trŭn ngă bruă anŭn. Bruă sa, arăng tơña. Dua, hăng pô hlơi đại diện pơ ih, leh dŏng ih pơkra bruă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai lĕ hmâo ƀu djơ̆ kơnơ̆ng lĕ Y Quynh ôh. Anŭn yơh lu mơnuih tơña kơ bruă arăng bia glaĭ Y Quynh anai lĕ răm yơh. Leh dŏng, ta ƀu dưi dŏ ôh čar arăng bia glaĭ abih yơh tơm mă bruă chính trị. Tơm ƀu djơ̆ chính trị đôč arăng bia đuaĭ. Anŭn mông anai kơmơi ră ruai. Tơlơi chính trị. Mông pă ñu kơbiă. Tơdah ôh hmâo apui hĭ hmâo asăp. Yua anŭn văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc ñu dŏ ƀơi Thái đeh. Yua anŭn arăng đuaĭ anai tah, hmâo, hmâo Cao ủy ôh, arăng ƀu dŏ ôh. Thâo leh, anih čar arăng anai lĕ, ƀu hmâo ký hiệp ước ôh, kơ tơlơi bruă tị nạn. Samơ̆ ƀing mơnuih mơ̆ng tơlơi phiăn lĕ ñu brơi, yua lŏn čar anai yua, ñu yua đất nước tư bản. Anŭn tơlơi ñu bia glaĭ lĕ arăng ñu ƀuăn grŏng, ƀơi kơpul mă bruă ƀuăn gŭm, ƀu hmâo ngă sat hmâo kơt ôh. Tơdah ñu mơdjai hĭ Y Quynh, ƀu djơ̆ riêng Y Quynh, lu mơnuih pơkŏn tơdah ñu mơdjai hĭ. Hiư̆m pă arăng ƀuh, jing anŭn lŏn čar ñu či kơnăp yơh. Anŭn yơh tơlơi tŭm klŭm met wa, ih ană ƀuôn sang, ta anăm rŭng pă ta nao pă ta dŏ, brơi ta thâo kơ bruă ta ngă. Anăm huĭ ôh. Tui tơ anai Y Quynh ñu thâo kơ bruă ñu ngă, ñu huĭ ôh. Khă dah arăng mă ñu bia glaĭ ñu Việt Nam, khă dah ñu dŏ ƀơi Thái, khă dah pă arăng bia ñu. Ñu djă kơjăp mơ̆ng tơlơi pơmĭn kơ ñu thâo, ñu hmâo soh. Tui kơ kâo pô ră anai. Anŭn kâo hmư̆, ayŏng adơi ta mơ̆, ayŏng adơi kâo ră, mă lư ñu lĕ ră anai lĕ kơnuk kơna kiăng mă yơh. Ƀing gih dŏ pơ Thái anŭn, arăng kiăng bia glaĭ. Samơ̆ arăng bia glaĭ arăng nao krư̆ ñu. Ană bơnai ñu hŏ kơt ôh. Mơ̆n tăm sĕ huă sơăt anai ñu mĭn ƀu ƀă. Anŭn anai čar arăng anai hiư̆m pă ñu mă mơsĕ apui mơnŭ anai hă. Ñu hmâo lañ, hmâo tơlơi hơdră. Tui kâo pô. Hlơi kâo pơsur. Kâo hmâo pơsur măt kơ kâo pô hlơi ôh. Tơlơi kơ mơi pơhiăp, pơhiăp. Mơi lĕ, lĕ. Mơi hmâo hiăp lĕ hmâo rup, hmâo anăn. Dah mă lŏn, mơi hmâo rup, mă anăn lŏn mơ̆n. Tơ anai kơ ană ƀuôn sang mơi hmâo rup anăn ană ƀuôn sang mơ̆n. Yua anŭn mơi hmâo huĭ săn ta kơ ôh. Yua anŭn mơi ƀuh hmâo soh či. Tơlơi ñu mă anŭn bruă ñu. Ñu tuh prăk čar arăng anai dih tŭm mơi, mơi bruă ñu ñu mă. Bruă mơi, mơi kơ hiăp. Kơ ngă. Čang čai mơi hơdip anai. Tui mơi ră anai hiư̆m pă. Abih bang ta kơ ta huĭ. Ƀu hmâo soh lŏn ta pô, hma ta pô. Dah ñu ngă, ngă mơdjai ta ñu. Soh. Ñu mĭn ñu mơdjai ta lĕ čô ta rơngai. Ƀu rơngai ôh met wa. Ƀu anăm rơngai ôh. Hơčâo rơkơt tui yua. Ih thâo mơ̆ rơdŭm rơbăn rơdŭm rơbâo. Bruă kơđi čar ƀu djơ̆ hơčâo kơ ôh. Abih bang ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Tui čang mă ƀu kiăng ôh kơ Yuan. Samơ̆ kơ tơlơi ñu ngă ră anai lĕ mĭn lĕ mă Y Quynh anai yơh. Ñu iâu dân đe. Yuan iâu con lầu met wa. Kăng ñu mă, kăng ñu bia glaĭ Y Quynh anai lĕ kăng ñu kơnăp hloh ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Leh dŏng lu mơnuih ta các nước láng giềng arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam độc tài độc quyền. Ñu iâu kơ tơlơi xâm phạm an ninh quốc gia, kơ abih bang bruă kơ ñu ngă pơrai kơ pô phŭn lŏn ala. Anŭn lu mơnuih tơña kâo hiư̆m pă lĕ ih dŏ pơ Thái ih hmâo mă bruă công lý ôh. Anŭn kâo plơi kơ ñu kâo ƀu kiăng kâo ƀu hmâo yua kơ tơlơi công lý ôh. Tơdah kâo nao anŭn kơ tơlơi blah ngă tăm ih kâo nao. Anŭn kâo lĕ, kâo ƀu hmâo anai công lý, công lý ñu tleh đơi. Dŏ pơtô anai ană plơi, dŏ djru anai hrăm luật cộng sản anai, kâo ƀu kiăng hrăm tơ anŭn. Kơ hrăm luật cộng sản. Ră anai ta đòi chủ quyền ta pô. Tŭ tơlơi tơm tŭ tơm đơr ñu ƀu hrăm ôh, ih ƀuh tôn giáo ñu lợi dụng mơ̆n anai, nhân quyền ñu lợi dụng mơ̆n, công lý ñu lợi dụng mơ̆n anai, lu. Thậm chí công lý anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ công lý ñu hoàn toàn hoàn hảo ñu ngă bruă kơ ană ƀôn sang. Công lý ñu ngă bruă lợi ích nhóm, hmâo mơ̆n. Anŭn ta anăm pơmĭn ôh kơ pih păng bruă ôh công lý lah mă bruă djơ̆. Kơ công lý mbah kơ djơ̆, samơ̆ công lý anŭn người với con người anŭn, đối xử với nhau anŭn, ñu ƀu tơm tŭ ôh. Đa sĭ ƀơ̆ng tơng găp ñu, đa ngă ayăt tơng găp ñu. Anŭn yơh tơlơi mĕt wa, kơmơi kơm đung hăng tơlơi yet lĕ anai. Anŭn tơ kơmơi pô arăng ruai, ƀuh gih arăng hŏ, arăng mă yơh, arăng biă lĕ kuñ, mơ̆ng anai pơnăp arăng mă gih yơh. Ih tơm hŏ, mă yơh, mă yơh, mơi pơngăt ôh yơh tơm. Pơngăt mă yơh, biă lĕ lŏn čar mơi pô mơ̆n. Ta ñu krư̆ mơi. Leh dơ̆ng, mơi mơ̆ pơngăt, ta djai, tơdơi ñu djai mơ̆n. Tăp năng lĕ kơmơi ƀing gih arăng ƀu biă đuaĭ tơ Mi ta arăng dŏ ƀing ih kiăng kơ biă kơ lĕ pơ Việt Nam yơh. Anŭn bruă ñu, tơlơi pơmĭn kơ ñu anŭn. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ kâo dŏ pơ Thái anai kâo hiăp, tơdah kâo dŏ pơ Việt Nam dih. Ăt tơdah kâo dưi hiăp mơsĕ mơ̆n anai mơ̆n. Tơdah kâo nao truh Mi dih, ăt tơlơi pơhiăp mơi mơsĕ anai mơ̆n. Yua kơ tơlơi mơsĕ anai, yua dah pih păng bruă mơi hơdip hăng Yuan anai lĕ. Mơi ƀu kiăng ôh či. Leh ñu git gai lŏn ala ta pô hmâo pơdai ta pô. Leh dơ̆ng lu mơi ayŏng adơi gih arăng hŏ, gih arăng, hiư̆m thâo arăng, mơi pă ih dŏ pă tơngan, hiư̆m thâo arăng. Anai čơmă ƀuñ. Hơnai thời buổi hiện đại hơnai 4.0 ih ƀuh điện thoại anai. Ih djă điện thoại anŭn či ƀai arăng thâo ƀing ih định vị či ƀai či ƀai. Anăm pơmĭn lĕ ih ƀu kiăng đăng Facebook, arăng đăng Facebook arăng ƀuh ih. Lĕ ih hiăp mơ̆ng anŭn arăng ƀuh ih. Ih mơ̆ hmâo hiăp Facebook tơ mơ̆. Ih djă điện thoại arăng thâo ƀing định vị. Hơnai arăng đung điện thoại hơnai djăp anih. Arăng hmâo cài định vị sao đôč. Kơnơ̆ng trăng đen yơh, trăng đen ñu hmâo, pĕ mơ̆ ñu sơkal kênh. Cảm ứng hơnai anŭn. Ta lĕ mơ̆ ñu mă, arăng tui duah. Riêng iPhone hơnai ƀuh mơ̆. Či ƀai điện thoại arăng ngă ñu mă ID, ñu răk ID či ƀai, thâo ƀing anih dŏ či ƀai, či ƀai, tŭm kilomet, ƀôdah tŭm tô, tŭm păn kilomet. Thâo ƀing anih dŏ. Điện thoại arăng ngă tơ mơ̆. Ih mơ̆ djă, samơ̆ lĕ tơdah lĕ ih tui ƀuh mơ̆, či ƀai ñu dŏ. Mơ̆ pha ria mơ̆ ană mơnuih ta. Yua anŭn arăng lĕ ƀai kơ ruă ruai ƀai kơ arăng ƀai wă. Leh dơ̆ng hơi arăng mă gih yơh. Tơlơi anŭn kơ ruai, mơi pih păng bruă, arăng mă lĕ bruă ñu, ngă lĕ bruă mơi. Ƀu djơ̆ mơi ngă anŭn lĕ ƀu djơ̆ kiăng mơdrŏng, mơi ngă kiăng mơdăp, mơ̆ mơdăp mơi công khai tui kâo mă bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn đôč. Tơpul kơ mơi mă bruă anai yua tổ chức nhân quyền toàn cầu, lĕ pih păng bất cứ quốc gia ƀai kơ mơi công khai pih thông tin. Tơlơi pơhing, lĕ tơlơi mơthưr, lŏn ala mrô sa tơ kâo pô hơnai, pơala, tơ pơčah Thái anai yua mă kơ tơlơi mơdah, tơlơi soh ƀing Yuan. Leh tơlơi truh lŏn ala ană čar kơmar Đêga ta. Dah, tơlơi kơ kâo pô, ka lĕ mơnuih mơkăn dơ̆ng tui mă sơn, ƀôdah ih Thanh Iban, ƀôdah Sơrnon, ƀôdah Rơmah Thuyên, ƀing mơi anai. Mơi mă djăp anih tăp thông tin mơi pơƀut, lĕ ƀut anŭn pơit lăm hơblan tŭm trăm, tŭm tuh bài viết kơ tơlơi cộng sản ñu lợi dụng. Leh dơ̆ng lu mơnuih kơ tơlơi ngă ayăt tơdrŏ mơi công khai ƀing mơ̆ pơdŏp ôh. Yua kơ mơi thâo lĕ, yua dah pih păng bruă mơi thâo kơ bruă mơi ƀu djơ̆ gơr ôh. Ăp ñu bruă. Bruă mơi pơhiăp ƀu djơ̆ anai xâm lược, bruă mơi hiăp ƀu djơ̆ kơ tơlơi khiêu khích ƀôdah ñu yua blư ôh. Ƀôdah sử dụng pô dih pô anai ôh. Mơi hiăp hăng tơlơi tơm tŭ tơm đơr. Mơi mơi ôh. Yua mơi hmâo mă bruă lĕ hmâo phun kha. Či ƀai phun kha, lŏn ala Đêga dih phun kha mơi. Ñu yua người dân bản địa anai, người dân tại chỗ. Yua anŭn yơh, kơ mơi ƀu hmâo huĭ sa mơta kơ ôh. Anŭn tơlơi tŭm klôm lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga, kơ anăm huĭ ôh khă dah ñu biă kơ lĕ ih kuing, anŭn bruă ñu. Pơ ƀing mơi ta dŏ pơ anai lĕ bruă ta, anăm huĭ ôh. Pơ biă anŭn Mi anŭn biă, ƀu biă kiaŏ tui kui ih, anŭn tui hluai, ñu yua kâo ih Liên Hợp Quốc ñu biă đuaĭ. Bruă ñu, bruă ih kơ đấu tranh yơh. Ƀu djơ̆ ih đấu tranh djă phao anai pơnah pô anai, ih đấu tranh mơ̆ng tơlơi pơhiăp, mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ. Hăng tơlơi djơ̆. Ƀu hmâo xuyên tạc, ƀu hmâo bóp méo thông tin tơpul dih, kơ sao đơi wơ̆t. Yua anŭn yua anŭn ƀôn sang. Anŭn mông anai kâo bơni ayŏng adơi, met wa, plơi pla khăp ing tơi, ruă wê tơi ai kuing, tơlơi ñu biă kơ lĕ, jing hrơi tơm brơi. Tơi mơ̆ hmư̆ anŭn, yua mơi kiểm chứng ka chính xác ôh, anai mơ̆ng anai dŏ wơ̆t čuh mơ̆ng anai pơnăp, mơi kiểm chứng ƀing pôl kơ tơlơi mă bruă, mơdah kơ tơlơi soh Yuan lĕ arăng biă kơ lĕ kơ ñu, tui kơ ñu mơdăp pă anih anŭn čar Việt Nam leh. Pơ arăng pia kơ lĕ hiư̆m pă, cộng sản anai hlâo dih ñu xử vắng mặt 10 thŭn. Lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m ƀai, dah ñu pia kơ tui, tui hăng ñu pơhiăp lĕ mơ̆ng trang mạng anŭn lĕ, dah pia kơ lĕ kơ ñu lĕ, jing hơdră anŭn yơh ta ƀuh. Mơ̆ng thế giới anŭn arăng hướng về kơ lĕ Đông Nam Á, ƀơi anih, đặc biệt vùng cao nguyên Trung Phần. Anŭn ƀai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa khăp, ing sem lăng mơnit mông, tơ̆k mơ̆n dah đĭ krăp mông. Bơni ta ƀă lăn la.